Apa jajal? Saminggu paling. Iya, dia, Mas. Oh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله، ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله، ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حامدا لله تبارك وتعالى، ومصليا ومسلما على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. بالسند المتصل إلى المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين، إلى أن قال: ونية قطع الصلاة، bân niyat megghâ' solat, وتعليق قطعها، bân aghântongaghi megghâ' solat, بشيء، kalabân tong-sèttong, وتردد، bân mangmang, في قطعها، è dhâlem megghâ' solat. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk dhâri pan-saponapan parkara sè bisa mabâtal dâ' ka solat, ka'dinto niyat kaangghuy megghâ' solat bân menghubungkan megghâ' solat kalabân sèttong parkara, otabâna ka'dinto jhughân bimbang è dhâlem mas'ala megghâ' solatta. Parlo èkaonèngè, termasuk sarat essana niyat solat kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem solat, ka'dinto dhâri takbir, dhâri niyat, dhâri awal solat sampè' akhir solat, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan melemahkan dâ' ka niyat alakonè solat. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan andi' niyatan kaangghuy kalowar dhâri solat. Misalnya, dan kaulâ ketika kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng misalnya, di tengah-tengah solat, engko' kal kaulâ arafi, èpegghâ' solatta, langsung sanalèka, langsung pegghâ' bâtal solatta. Ketika sudah ada niat untuk keluar dari solat. Bhidhâ manabi coma bâdâ è pèkkèran, nyamana sètan ka'dinto. Bâ'na kalowar bi' dhâri solat, kan rèya, kan rèya, kan rèya. Ghi' pèkkèr. Bukan andi' ponapa, andi' niatan kaangghuy kalowar solat, kèng coma bâdâ ajhâlân è pèkkèran. Maka ka'dinto bhunten, tidak termasuk. Jadi, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan di tengah-tengah solat, andi' niat kaangghuy kalowar solat, maka sanalèka langsung solat kaulâ bân panjhennengngan bâtal. Otabâna menghubungkan Mègghâ' solat kalabân sèttong parkara. Ponapa contona? Misalnya, dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' bhuru lastarè ajemmor sassa'an. Ajemmor ngabâs ka ondhem, ka langngè' ma' ondhem, masè toronna ojhân. Tapè ghi' ta' toron. Nah, tas, dhân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng solat dhuhur. Allahu Akbar. Ketika asojud, temmo bâdâ pèkkèran è dâlem atè. È dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Mon ojhân toron, sèngko' kalowar dâri solat, marèngkessa ponapa? Sassa'an. Nèka langsung sanalèka bhâtal solat. Berarti dia itu menggantungkan mègghâ' solat kalabân parkara, menggantungkan mègghâ' solat ketika toronna ojhân. Toron ta' ojhân, sanalèka kan langsung solat kaulâ bân panjhennengngan bhâtal. Misalèpon, dhân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng andi' jhânjhiyân maso' tamoy misalnya. Kèng ghi' ta' dâteng, temmo-temmo ampon maso' bâktona solat. Karena kaulâ bân panjhennengngan terbiasa melakukan solat di awal waktu, yantos-yantos ta' dâteng abhâjâng. Ketika abhâjâng, abhâjâng solat dhuhur misalnya, abhâjâng di tengah-tengah solat dhuhur dhân kaulâ bân panjhennengngan niat, mon fulan dâteng, bâdâ sowara "Assalamualaikum", ko' langsung mègghâ'â solat. Maka ka'dinto langsung dâteng ghi' ta' dâteng, ka'dinto pegghâ' solat, langsung bhâtal solat. Nah, kemudian jhughân sami akadhi ka'dinto, ketika kaulâ bân panjhennengngan at-taraddud fi qat'iha, ghi' bimbang, ragu-ragu kaangghuy mègghâ' solatta. Bukan sè bâdâ è pèkkèran ghi, kèng ragu-ragu. Ambuwâ èbhâtallagiyâ ta' èbhâtallagiyâ, èbhâtallagiyâ ta' èbhâtallagiyâ. Maka ka'dinto jhughân termasuk ponapa? Parkara sè bisa mabhâtal ka solat. Sami jhughân ketika bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, ketika asolat, misalnya è dâlem solatta, mangmang, engko' ghellâ' niyat abhâjâng solat dhuhur otabâna solat asar. Dhâddhi niyatta ghellâ' ragu-ragu bimbang. Ponapa niyat solat dhuhur otabâna solat asar? Niyat è dâlem ta'yin. Karena khususnya è dâlem ponapa? È dâlem solat fardu, solat sè lèma bâkto, niyat termasuk syarat niyat kodhu ta'yin, kodhu ditentukan solatnya. Wajib ditentukan. Kaulâ bân panjhennengngan abhâjângnga solat fardu napa? Ponapa fardu dhuhur otabâna fardu asar, maghrib otabâna isya atau subuh? Harus disebutkan. Di tengah-tengah solat, kaulâ bân panjhennengngan misalnya bimbang, ragu-ragu, engko' ghellâ' niyat solat dhuhur otabâna solat asar. Mangmang. Maka ka'dinto jhughân termasuk perkara yang membatalkan solat. Langsung bhâtal, ulangi polè dâri adâ'. Sami ketika kaulâ bân panjhennengngan mangmang, engko' ghellâ' takbiratul ihram napa bhunten? Mangmang. Akadhi sè ampon èkaonèngè sareng kaulâ bân panjhennengngan, termasuk rukunna solat ka'dinto takbiratul ihram. Nah, temmo-temmo di tengah-tengah solat dhân kaulâ bân panjhennengngan mangmang, maka ka'dinto membatalkan dâ' ka solat. Jadi kesimpulannya, para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kaulâ bân panjhennengngan asolat, maka niyat solat kodhu mantep dâri awal sampè' akhir. Jhâ' sampè' bâdâ perkara yang melemahkan niyat kaulâ bân panjhennengngan. Mèla dâri ka'dinto, niyat ka'dinto sangat penting. Èngghi, penting diperhatikan sareng kaulâ bân panjhennengngan. Bukan hanya niyat è dâlem solat, niyat è dâlem alakonè sadhâjâ aktivitas kaulâ bân panjhennengngan. Ka'dinto parlo diperhatikan kaulâ bân panjhennengngan sampè' è ka'dissa' bâdâ sèttong hadis. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Niyatul mu'min khairun min amalih." Niyaddhâ orèng mukmin ka'dinto lebbi bhâghus katèmbhâng amalla. Niyaddhâ saos ka'dinto ampon kèngèng cateddhân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto. Bâdâ keterangan è dâlem sèttong hadis, bahwasanya termasuk kabellâsanna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akadhi sè èkaonèng sareng kaulâ bân panjhennengngan, setiap manossa ka'dinto pastè bhâkal èkancaè duwâ' malaèkat. Malaèkat sè bâdâ è arah kanan bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, bâdâ malaèkat sè bâdâ è arah kacèr kaulâ bân panjhennengngan. Malaèkat sè bâdâ è arah kanan ka'dinto, ka'dinto sè dhâddhi pimpinanna dâ' ka malaèkat sè bâdâ è kacèr. Artinya, sè malaèkat sè bâdâ è arah kacèr ka'dinto toro' ca' dâ' ka malaèkat sè kanan. Nah, tugasna malaèkat sè bâdâ è kanan ka'dinto mencatat ponapa? Dâ' ka sadhâjâ amal bhâghus kaulâ bân panjhennengngan. Ketika seorang hamba, bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, melakukan sèttong kebaikan, maka langsung ècatet moso malaèkat pencatat kebaikan, minimal dilipat gandakan sampai 10 kelipatan. Di mana bi' kaulâ bân panjhennengngan, misalnya, contoh, asadhekah 1.000. Asadhekah 1.000. Maka catetanna bânnè 1.000, tapè 10.000. Minimal sampè' bâdâ sè dilipat gandakan sampè' 700 kelipatan. Tergantung ponapa ikhlassa kaulâ bân panjhennengngan è dâlem mengamalkan kabhâghusân ka'dinto. Adapun malaikat pencatat kejelekan sè bâdâ è kacèr kaulâ bân panjhennengngan. Ketika bâdâ seorang hamba, ketika bâdâ seorang hamba ka'dinto niat kaangghuy alakonè sèttong kajhubâ'ân. Niat alakonè sèttong kajhubâ'ân. Maka, dhâddhi bânnè niat. Ketika niat alakonè sèttong kajhubâ'ân pas èlakonè, maka ketika malaikat pencatat kajhubâ'ân ka'dinto nolèsa nyateddhâ, moso sè kanan antos ghâllu, jhâ' tolès. Antossaghi sampè' 6 jam. Nèka bâdâ è dâlem kitab ponapa? Mukhtarul Ahadits ka'dissa'. Antossaghi sampè' 6 jam. Jhâ' catet kajhubâ'ân. Èantos, èantos. Ketika èantos sampè' 6 jam, di tengnga-tengnga 6 jam ka'dinto, misalla orèng ka'dinto atobhât dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ka'dinto tadâ' catetanna. Dhâddhi, ketika alako sèttong kajhubâ'ân ghellâ', ècateddhâ moso malaikat pencatat amal jhubâ' ka'dinto, ternyata èlarang. Jhâ' catet ghâllu, amsik. Jhâ' catet. Antos sampè' 6 jam. Mon è dâlem 6 jam ka'dinto ternyata kabulâna Allah ka'dinto atobhât, maka èpaburu ta' ècatet. Tapè manabi saamponna 6 jam ghi' ta' atobhât-tobhât, maka ka'dinto ponapa? Buru ètolès, ètolèsa polè sèttong kajhubâ'ân. Nèka bellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, parjhughâ dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy salalu mabânnya' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saat, jhâ' sampè' nunda-nunda atobhât dâ' ka Allah. Setiap kaulâ bân panjhennengngan alakonè sèttong ma'siyat, nyamana manossa, terkadang Tabâleccar, èngghi. Baik ka'dinto dhusa kènè', dhusa sè ènthèng, otabâna dhusa rajâ, maka cepet-cepet abâli dâ' ka Allah. Ma'lè kaulâ bân panjhennengngan ghellâ' ta' sempat ècatet sareng malaèkat alakonè sèttong kajhubâ'ân. Lebbi-lebbi èngghi ka'dinto, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan è bâkto-bâkto ponapa? È bâkto-bâkto sè mustajab. È bâkto-bâkto istimewa. Misalnya, akadhiyâ ponapa? Akadhiyâ bâkto è sabellunna adzan sobbhu. Saparapat jam, satengnga jam, otabâ satengnga jam. Ka'dinto bâkto sè molja. Sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan dianjurkan kaangghuy jâgâ. Walaupun korang saparapat jam, jhâ' sampè' jâgâna è bâktona samponna adzan. Bâdâ amalan dari para ulama, manabi kaulâ bân panjhennengngan bisa ngamallaghi amalan ka'dinto, è sabellunna adzan sobbhu, maka rajhekkè kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpajembhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa? Maos subhanallah wa bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim wa bihamdi, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100 kalè. 100 kalè. Manabi diteliti, aponapa kalimat ka'dinto istimewa? Èngghi, sè pertama, kalimat ka'dinto diawali kalabân mojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ngajhâri dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, setiap kaulâ bân panjhennengngan andi' hajat dâ' ka Allah. Andi' hajat. Otabâna ponapa andi' dhusa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adu'a dâ' ka Allah, maka ka'dinto dianjurkan kaangghuy diawali kalabân mojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena termasuk adab, termasuk adab berdoa, tata kramana adu'a dâ' ka Allah. Mengawali doa kita kalabân mojhi dâ' ka Allah, buru kemudian astaghfirullah. Nyo'on sapora dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, maos, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Ka'dinto 100 kalè è sabellunna adzan sobbhu. È sabellunna adzan sobbhu. Nèka termasuk jhughân akadhi bâri'. Nèka termasuk ponapa? Bâkto sè molja. Bâri' ka'dinto termasuk Asyura. Mungkin sebagian kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè kèng kesempatan bisa apowasa ka'dinto. Kemudian è ka'dissa' bâdâ nyamana istighfar. Istighfar, maos istighfar dâ' ka Allah. Karena è arè Asyura bânnya' kaum, bânnya' ommat sè èsapora sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka termasuk lalampanna para ulama, termasuk parèntana salah sèttong khalifah, ponapa, Abdul Aziz, ka'dinto, minal Khulafair Rasyidin, ka'dinto apa, menganjurkan kaangghuy dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan mabânnya' istighfar, khususnya istighfar para anbiya, istighfar para nabi. Karena bânnya' kadhâddhiyân, sejarah, peristiwa yang terjadi di 10 Muharram ka'dinto, Asyura ka'dinto, yang menimpa para ommat nabi-nabi sè laèn, di antarana ghellâ' ommat Nabi Yunus èsapora sareng Allah è bâkto Yaum Asyura. Termasuk Nabi Yunus jhughân èsapora sareng Allah è bâktona Asyura. Termasuk Allah mabârâs panyakè'na Nabi Ayyub. Ka'dinto ponapa? È Asyura. Bân bânnya'-bânnya' para nabi. Dhâddhi bâri' ka'dinto ponapa? Termasuk hari istimewa. Kesimpulannya, dhân kaulâ bân panjhennengngan dianjurkan kaangghuy mabânnya' atobhât dâ' ka Allah è setiap bâkto, khususnya è bâkto-bâkto sè molja ka'dinto. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kasempatan taufik dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy mabânnya' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellun kaulâ bân panjhennengngan ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna dhân kaulâ bân panjhennengngan termasuk golongan minat tawwabin, Termasuk golongan komunitas sè senneng atobhât dâ' ka Allah, sè pagghi' bhâkal semma' dâ' ka Allah, maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Cokop saka'dinto, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilman wa hifdhan wa fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna wa taqabbal minna. Fatihah. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad.